Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Альхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Аллаһ Тәғәләгә маҡтауҙар, Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм уға доғаларыбыҙ һәм сәламдәребеҙ булһын. Бына беҙ бөгөнгө көндә йәшәйбеҙ бит инде. Бына күбебеҙ, әлхәмдүлилләһ. Бына ошонда йыйылғандарыбыҙ күбебеҙ, бөтөнөбөҙ Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәп, тыйғандарын тыйылып йәшәйбеҙ. Намаҙҙарҙа бит инде. Һәм һәр беребеҙ шул ауылдарҙан килгәнбеҙ. Һәр беребеҙҙең ауылдарыбыҙҙа теге халыҡтар нисектер диндән йырағыраҡ дип әйтәйемме, беҙҙе аңлап бөтмәйҙәр һымаҡ. Шуңа теге беҙ бойоғошоп йөрөйбөҙ бит инде. Әммә ошондай йыйылыштарға килеп, беҙҙең имандарыбыҙ артып ҡайта, теге бер-беребеҙҙе күреп, ни ни инде. Һәм ошо динебеҙҙе беҙгә еткереүсе Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит инде. Mikrofon bir daha. Yok yok, çekmeyin. Biri Һәм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ошо динебеҙҙе беҙгә еткергән. Һәм шулай уҡ бына беҙ әлеге көндә шундай заманда йәшәйбеҙ. Ҡасандыр бына бер быуат элек теге ислам дәүләте юҡҡа сыҡҡан бит инде, теге хәлифәт ислам дәүләте официально юҡҡа сыҡҡан 24-нсе йылда. Бына донъя йөҙөндә ислам дәүләте бөттө тигән официально ҡуйғандар бит инде. Шул замандан бына бөгөн бына әлеге ваҡытта бер быуат ваҡыт үткән тигәндәй. Әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә ошо динен үҙе һаҡлай һәм нисек кенә теге кәферҙәр һәм теге коммунисттар нимәләр нисек кенә теләмәһен, теге Аллаһ Тәғәләнең динен юҡҡа сығарырға тип теләһәләр ҙә, әммә ләкин Аллаһ Тәғәлә үҙенең динен өҫкә сығара. Һәм бына ошо беҙҙең ошондай йыйылышыуҙарыбыҙ, теге бер-беребеҙҙе күреүебеҙ, Аллаһ Тәғәләнең исемен иҫкә алып, уға маҡтауҙар әйтеп, һәр беребеҙ ауылдарыбыҙҙа намаҙҙар уҡып, аҙандар әйтеүебеҙ, бына шул Аллаһ Тәғәләнең биргән антына был теге асыҡ шәһәҙәт бит инде. Бына беҙ бөтөнөбөҙ күреп торабыҙ, бына ҡасандыр бер аҙан ишетелмәгән ауылдарҙа хәҙер аҙандар яңғырап тора, мәсеттәргә кешеләр йөрөй бит инде. Һәм шундай кешеләр, бына, ләкин шул ауылдарҙа теге бер нисә генә кеше булһа ла йөрөйҙәр ҙә, әммә халыҡтың күпселеге шул нишләп мәсеткә йөрөмәйҙәр икән, нишләп намаҙға баҫмайҙар икән тигән һәр беребеҙҙең күңелдә теге тырнай бит инде. Һәм күп ваҡыт теге төшөнкөлөккә биреләһең. Һәм ошондай йыйылыштарҙа, әлхәмдүлилләһ, теге бер-беребеҙҙе күргәс, теге имандарыбыҙ артып ҡайта инде. Һәм бына ошо беҙҙең ошо көндәрҙәге Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер тапҡыр ғына әйтмәгән, ул бер нисә тапҡыр, бәлки күп тапҡырҙар әйткәндер. Беҙҙе һағынған Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм ошондай һүҙҙәр әйтеп ҡалдырған: Вадиту анни лақиту ихвани. Фақалу авалайса нахну ихванак? Қала антум асхаби, валакинна ихвани аллазина аману би ва лам ярауни. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән инде: мин ти үҙемдең ҡәрҙәштәремде күрәһем килә ти, уларҙы һағынамын ти. Бына Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм беҙҙе ҡасандыр һағынған, беҙҙе күрәһе килгән. Сәхәбәләр унан һорағандар инде: Әләйсә, әүәләйсә нахну ихванак? Беҙ һинең ҡәрҙәштәрең түгелме ни тип һорағас, ул әйтә инде: Антум асхаби, һеҙ минең сәхәбәләрем. Һеҙ ҙә минең туғандарым, ләкин һеҙ минең сәхәбәләрем ти. Ә мин бына шул үҙемдең туғандарымды, дин ҡәрҙәштәремде күрәһем килә тигән. Вәләкин ихвани аллазина аману би ва лам ярауни. Ләкин минең туғандарым, минең ҡәрҙәштәрем шулар ки, улар мине күрмәйенсә иман килтергән кешеләр ти. Беҙ бит инде пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләмде күрмәнек. Һәм ошо ислам динен беҙгә килеп китереп еткергән күпселек ата-бабаларыбыҙҙы ла күрмәнек. Һәм ҡасандыр бына 100 йыл элек ошо ислам дине шундай заманда мәсеттәр емерелеп, мәҙрәсәләр емерелеп, манаралар төшөрөлөп бит инде уҡымышлы кешеләрҙе һөргөнгә ебәреп, күптәрен атып юҡ иткәндәр. Әммә шулай итеп тә ошо ислам динен юғалт, ер йөҙөнән бер нисек тә юғалтып булмай. Аллаһ Тәғәлә уны үҙе һаҡлай. Һәм менә шул Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтенән беҙ бөтөнбеҙ ошо мәсеттәргә бөгөн йыйылабыҙ, намаҙҙарын уҡыйбыҙ һәм ураҙалар тотабыҙ һәм ошо үҙебеҙҙең халҡыбыҙға ошо Аллаһ Тәғәләнең хаҡ динен еткерергә тырышабыҙ. Һәм ҡасан да булһа халҡыбыҙ дингә ҡайтырына ышанабыҙ һәм был шулай буласаҡ та. Һәм Умар радиаллаһу анһу әйткән бер хәдистә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, бәлки ошо осрашыуыбыҙ беҙ шул кешеләр араһынан булырбыҙ. Иннә мин ғибадиллаһи ла унасан һум ма һум би анбия ва ла шухада يغبطهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة بمكانهم من الله تعالى. Аллаһ Тәғәләнең ҡолдарынан шундай кешеләр бар ти. Улар ти пәйғәмбәрҙәр ҙә түгел, улар шаһит булып та үлмәгәндәр ти. Ләкин улар, ләкин ҡиәмәт көнөндә уларҙың юғары урындарына һоҡланып, уларҙың шул урындарына көнләшеп, пәйғәмбәрҙәр һәм шаһиттар ҙа уларға ҡарап торорҙар ти. Их, беҙгә лә шундай урында тораһы ине тип. Сөнки улар Аллаһ Тәғәләгә яҡынайтылған урында торасаҡтар. Ҡалу я Расулаллаһ, эй пәйғәмбәр, әйт әле, тухбирна мән һум, кемдәр улар тип һорағас, ул пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: Һум ҡаумун тахаббу би рухиллаһи ала ғайри архамин бәйнәһум ва ла амвалин ятаатафунаһа ятаатунаһа фаваллаһи инна вуджухахум ланурун ва иннахум ала нур. Улар шул кешеләр ти, улар бер-береһен Аллаһ Тәғәләнең рәхмәте менән улар бер-береһен яратҡандар ти. Һәм шуның өсөн улар бер-береһен күрешер өсөн йөрөгәндәр, бер-береһен күрергә ашҡынып торғандар. Бына шул кешеләрҙе ти Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн осрашҡандар, Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн таралышҡандар ти. Бына шулар ҡиәмәт көнөндә пәйғәмбәрҙәр һәм шаһиттарҙан да юғарыраҡ урында буласаҡтар ти. Һәм уларҙы теге бер туғандар ҙа түгел, теге ҡан бәйләнешенән дә түгел, ә мына шул дин арҡаһында улар бер-береһен яҡын күргәндәр ти. Вә лә әмвәлин ятаатунаһа. Һәм улар бер-береһен теге мин шуны һатырмын әле, быны ысҡалыраҡ бирер әле тип ундай уй менән дә түгел, ә бер-береһен Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн яратҡандары өсөн күрешкәндәр ти. Фәваллаһи инна вуджухахум ланурун. Һәм Аллаһ Тәғәлә менән ант итәм, уларҙың йөҙҙәре нур булыр ти. Ва иннахум ала нур. Һәм улар үҙҙәре нур өҫтөндә торорҙар ти ҡиәмәт көнөндә. Ла яхафуна иҙа хафан нас. Улар бөтөн кешеләр шул ҡиәмәт көнөндә ҡурҡышып торған ваҡытта уларҙың өҫтөндә һис ҡурҡыу булмаясаҡ ти. Ва ла яхзануна иҙа хазинан нас. Һәм улар ти бойоғошоп та тормаҫтар, ҡайғырышып та тормаҫтар ти, башҡа кешеләр теге ҡайғырып торғанда ти. Һәм ошондай осрашыуҙарға беҙгә йышыраҡ йөрөшөргә тырышырға кәрәк һәм үҙебеҙҙең имандарыбыҙҙы арттырып, бер-беребеҙҙең хәлен белеп һәм йышыраҡ күрешеп торорға кәрәк инде. Һәм Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вә сәлләм икенсе бер хәдисендә әйткән: Дағватул муслими ли ахиһи би заһирил ғайби мустажаба. Һәм ошондай осрашыуҙарҙан һуң беҙ бер-беребеҙ өсөн доғаларыбыҙҙы ла ҡылырға тейешбеҙ. Сөнки бына беребеҙ бер Бер ҡәрҙәштең икенсе ҡәрҙәше өсөн ҡылған доғаһы яуапһыҙ ҡалмай тигән. Мустаҗаба, ягъни Аллаһы Тәғәлә уға яуап бирә, яуап бирә ти. Инда раъсихи малакун муаккалун, һәм уның баш осонда ти шундый фәрештә ҡуйылған ти, куллама да'a ли ахихи би хайрин قال الملك المؤكل به آمين ولك بمثل. Уның янында торған фәрештә һинең доғаңа әмин тип тора ти, һәм һин үҙеңә лә шул уҡ булһын тип әмин тип әйтеп тора ти. Фәрештәләрҙең доғалары ҡабул була бит инде. Һәм ошондай осрашыуҙар тураһында ла беҙ ниәтебеҙҙе дөрөҫләп ҡәрҙәштәребеҙҙе күрәбеҙ тип йөрөргә тейешбеҙ. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән: "Әннә раджулан зара ахан лаху фи ҡарьятин ухра, фарсалаллаху лаху аля мадражатихи малакан, фаламма ата алейхи ҡала әйнә турид? Ҡала уриду ахан ли фи һәҙихил ҡарья." Бер кеше ти үҙенең дин ҡәрҙәшен күрер өсөн, зыярат ҡылыр өсөн уны икенсе ауылға киткән ти. Фарсалаллаху алейхи аля мадражатихи малакан. Һәм Аллаһ Тәғәлә уға шундай кеше һүрәтендә микән фәрештә ебәргән. Һәм был фәрештә унан һорағас, ҡайҙа китеп бараһың тигәп һорағас, теге кеше мосолман әйтә инде: "Уриду ахан ли фи һәҙихил ҡарья." Мин ошонда бер дин ҡәрҙәшем йәшәй, уның хәлен белергә теләйем, шунда китеп барам ти инде. Ҡала һәл ләкә алейһи мин ниғмәтин таруббуһа. Һинең уға берәй йомошоң бармы? Берәй нимә биреп торорға, һорап торорға бараһыңмы? Берәй йомошоң бармы тигәс, юҡ. Ҡала ла ғайра әнни әхбәбтүһү филлаһи ғазза ва җәллә. Юҡ, уңа бер ниндәй йомошом да юҡ, ләкин мин аны шул Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн яраттым ти. Шуны әйтергә китеп барам, бына уның хәлен белеп китәһем бар ти инде. Һәм фәрештә әйтә инде: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك من أحبب كما أحببته فيه. Бына мине Аллаһ Тәғәлә ебәрҙе үҙенең рәсүле итеп, ягъни һиңә шундай хат ебәрҙе, һиңә әйтергә ҡушты ти. Аллаһ Тәғәлә һинең үҙеңде, шул кешене һин яратҡан һымаҡ, Аллаһ Тәғәлә лә һинең үҙеңде яратты ти. Ошондай осрашыуҙарға йөрөү беҙҙең үҙебеҙгә ҡарата ла шул әйләнеп ҡайта Аллаһ Тәғәләнең мөхәббәте менән. Шуның өсөн донъя мәшәҡәттәре ул күп инде ул. Донъя беҙҙе баҫып бара, ләкин бына шундай беҙ бында ваҡытлыса ғына күпме генә йәшәйбеҙ тигәндәй, таң ата ла кис була. Әлеге ваҡытта бигерәк тә теге көндөң бәрәкәте күреп тораһың. Бына ошонда ғына нисә сәғәт уже үтеп тә китте тигәндәй. Шуның өсөн ошо донъя мәшәҡәттәрен ҡалдырып, күрешеп торорға кәрәк инде беҙгә. Әгәр ҙә беҙ Аллаһ Тәғәләнең мөхәббәтен үҙебеҙгә теләйбеҙ икән, әлбиттә, теге Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәғәлә әйтергә ҡуша бит инде: "Ҡул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабиғуни юхбибкумуллаһ." Аллаһ Тәғәлә һеҙ бына бөтөн кешеләр, бөтөнөбөҙ ҙә әйтәбеҙ инде, Аллаһ Тәғәлә, беҙ Аллаһ Тәғәләне яратабыҙ тип. Шул ваҡытта бит инде Аллаһ Тәғәлә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтергә ҡуша, теге йәһүдтәргә лә, башҡаларға ла: әгәр ҙә һеҙ Аллаһ Тәғәләне яратаһығыҙ икән, минең артымдан эйәрегеҙ ти. Бында инде әлбиттә теге беҙҙең ошонда йыйылғандарҙың инде бөтөнө теге Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәйбеҙ бит, үтәргә тырышабыҙ, тыйғандарынан тыйылырға тырышабыҙ, намаҙҙарын уҡыйбыҙ, ләкин был беҙҙең фарыз. Ә бына ошондай йыйылыштарға йөрөү беҙҙең өҫтәмә ғәмәл һымаҡ булһа ла, был беҙҙең өҫтөбөҙҙәге бурыс. Ошо беҙ үҙебеҙҙең теге имандарыбыҙҙы арттырһаҡ, ғәмәлдәребеҙҙе таҙартһаҡ тигәндәй, беҙҙең халҡыбыҙға ла ошо беҙҙең һүҙҙәребеҙ, ошо осрашыуҙарҙы ла бәлки башҡалар ҙа күрер ҙә, уларҙың да йөрәктәрен асыр Аллаһ Тәғәлә. Һәм шулай булһын да, амин. Әгәр ҙә беҙ шул Аллаһ Тәғәләнең ысынлап та беҙҙе яратыуын теләйбеҙ икән, ошондай осрашыуҙарға ла йөрөргә тейешбеҙ, бер-беребеҙҙе күреп торорға тейешбеҙ. Сөнки был турала ла Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәғәләнең һүҙҙәрен еткерә. Быны был инде Аллаһ Тәғәләнең һүҙҙәре. Ҡудси хәдистәге лә Аллаһ Тәғәлә әйтә ти: "Хаҡҡат мөхәббәти лил мутахаббина фийя." Бер-береһен Аллаһ минең ризалығым өсөн яратҡандарға минең мөхәббәтем хаҡ булды ти. Мин уларҙы ла яратасаҡмын ти. Вә хаҡҡат мәхәббәти лил мутазавирина фия. Һәм бер-береһен минең ризалығым өсөн күрешкән, хәлдәрен белешкән кешеләргә минең мөхәббәтемә лайыҡ булдылар ти. Вә хаҡҡат мәхәббәти лил мутабаҙилина фия. Һәм бер-береһенә ярҙам иткән кешеләргә лә, минең хаҡым өсөн ярҙам иткән кешеләргә минең мөхәббәтем уларға лазим булды ти. Вә хаҡҡат мәхәббәти лил мутавасилина фия. Һәм бер-береһен бер-береһе араһында шул бәйләнеште өҙмәйенсә дауам итеп барыусылар, хәлдәрен белеп тороусылар, ярҙам итеүселәр, бер-береһенә ярҙам итеүселәр һәм яуызлыҡтан тыйыусылар, шул мутавасилина бер-береһенең шул ептәрен өҙмәйенсә тотоп килеүселәргә ҡарата минең мөхәббәтем дә шул лазим булды ти. Һәм ҡасандыр бына үҙебеҙҙең ғалимдың Ризаиддин бин Фәхреддиндең ҡайһы бер һүҙҙәрен уҡып үтмәксе буламын. Шул ошо көндәрҙең киләсәгенә улар бит инде ышанып йәшәгәндәр. Һәм ошо беҙҙең ошондай йыйылышыуыбыҙ ҙа уларҙың доғаларының бәрәкәтендә бит инде. Һәм бына ошо бер китабынан яҙып алған бер ниндәйҙер һүҙҙәр инде шул. Халҡыбыҙға кереп сыҡмаған вә ҡурҡыныс төштәр арҡаһында ла күрелмәгән бер хәл ваҡиға булды вә матанатын ышанысын юғалтмау. Был теге иҫке сәлимәнән яҙып алынды микән инде? Был көндә хыялдарға килмәгән эштәр күҙ алдына килеп баҫҡан булһа, бынан һуң да хыялдарға килмәгән эштәрҙең сәләмәт кешеләрҙең күҙ алдына килеп баҫыуы ла, баҫыуы вә шатлыҡтарынан ниҙәр ҡылырға белмәй тороуҙары бик мөмкин. Аллаһ Тәғәләгә мөшкел, мөшкил, мөшкел эш юҡ ти. Киләсәк көндәрҙең ғәмәлле һәм һиммәтле әҙәмдәре сәбәбенән милләтебеҙ вә әһел ислам инша Аллаһ был фажиғәләрҙе артта ҡалдырыр вә сәләмәт сәхрәһенә барып сығыр. Вә шул ваҡытта хәҙерге фажиғәле көндәребеҙ уҙыуы ла һәм милләтебеҙҙең мәшһүр көндәренән бер көн булып һаналыр ти. Ғәйеп, йәғни киләсәк ғәләменән киләсәк көндәрҙе был көндә һөйләп вә яҙып ләззәтләнерҙәр ти. Бына ошо, әлбиттә, улар ышанғандар инде ошо ислам дине юғалмаясағын һәм шул ваҡытта бит инде улар үҙ күҙҙәре менән күргәндәр, шул ислам дәүләте юҡҡа сығыуын да күргәндәр бит инде. Һәм бик ҡайғырғандар, һәм әммә ләкин уларҙың өмөттәре юғалмаған. Шулай уҡ Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдисендә әйткәнсә, һеҙҙең арағыҙҙа Аллаһы Тәғәлә менә әлеге ваҡытта пәйғәмбәрлек бара инде. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үҙе иҫән саҡта һеҙҙең арағыҙҙа Аллаһы Тәғәлә теләгән ваҡытҡа саҡлы пәйғәмбәрлек булыр тигән. Һәм шул пәйғәмбәрлек пәйғәмбәр миҫалынан миҫали юлынан барған хәлифәлеккә алышыныр ти. Һәм пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үлгәндән һуң бит инде шул пәйғәмбәрлек туҡтаған. Әммә ләкин шул пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм динен бер ниндәй үҙгәртмәйенсә хәлифәлек булған. Беренсе хәлифә бит инде Әбу Бәкр радиаллаһу анһу, шунан Ғүмәр радиаллаһу анһу, Усман радиаллаһу анһу, Али радиаллаһу анһу, шул ваҡыттарҙа ислам дине шул пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең миҫали юлынан барғандар. Әммә ләкин шунан һуңдан ти шул хәлифәлек ти батшалыҡҡа әйләнер ти. Йәғни быуындан быуынға бирелеүсе шул дәүләттең идараһы теге быуындан быуынға күсеүсе батшалыҡҡа әйләнер ти. Һәм шул Аллаһы Тәғәлә теләгән ваҡытҡа саҡлы дауам итәсәк ти. Шунан һуң инде ул күпме оҙон булырмы, ул ҡыҫҡа булырмы, уныһын әйтмәгән. Шул Аллаһы Тәғәлә теләгән ваҡытҡа саҡлы шулай барасаҡ ти инде. Һәм шунан һуң ти шул дәүләт тә юҡ буласаҡ, һеҙҙең өҫтөгөҙҙән идара итеүсе золом, залим теге залим ҡулында ҡалырһығыҙ тип әйткән инде. Ғәрәпсәһен иткәнәй. Һәм был да шул ҡасандыр Аллаһы Тәғәлә теләгән ваҡытҡа саҡлы дауам итәсәк. Һәм шунан һуң ти Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең юлынан барған хәлифәлек ошо донъяға барлыҡҡа киләсәк ти. Һәм беҙ бөтөнөбөҙ ҙә шул ваҡытты көтәбеҙ бит инде. Ҡасан да булһа ошо Ризаэддин бин Фәхреддин дә бына шул хәлдәрҙе яҙғандыр инде. Әммә ләкин беҙ ҙә шул көндәрҙә әле бына беҙҙең уяныуыбыҙ һәм халыҡтарҙың уяныуҙары, ислам диненең таралыуы шуға китеп бара бит инде. Бына күп тә ҡалмаған бит инде. Һәм беҙ бына шулай итеп бер-беребеҙҙе күреп, ошондай йыйылыштарға йыйылышып, ләззәтләнәбеҙ, яҙабыҙ, һөйләйбеҙ. Ошо Аллаһ Тәғәләнең бәхете түгелме һуң? Һәм бер йыйылғанда шул бер шиғырҙы ғына уҡып китәйем инде. Ниҙә? Египетта уҡыған ваҡытта шул нисектер теге халыҡҡа тиҙерәк еткерге килә, күңел тулып киткәндер инде, шул яҙғылай торғайным инде шунда. Яҙ тигән атағанмын һәм шул менән СССРҙың ҡанлы йәшле коммунизм бураны бик күп алтын айлы манараны ауҙарҙы. СССРҙың социализм аҡман тоҡманы ислам динен ҡанлы ҡар аҫтында ҡалдырҙы. Тиҫтә йылдар ятты ҡар аҫтында Аллаһ дине. Күренде тик исем ҡушыу, никахы, йыназаһы, Ҡөрьән уҡыу өсө, етеһе, ҡырҡы ине, әрселеп күренгәндәй бурандан һуң тау һырты. Ышыҡ уйпат урындарҙа ятты уның емеше, мәсеттәр, мәҙрәсәләр шытып сыға йыл һайын. Хәҙер унда белем ала һәм табына күп кеше. Аллаһының рәхмәтенә мең шөкөр ит һәм һөйөн. Ҡар буранлы һалҡын ҡыштан һуң көләс йөҙлө йәмле яҙ килә икән. Йыраҡтарға ҡышлауға киткән ҡоштар ҡасан инде әйләнеп ҡайтырҙар икән. Ул ваҡытта инде шул үҙебеҙҙе теге уҡырға киткән йәштәрҙе күҙ алдына тип яҙған булһам, әлеге көндә бит инде беҙҙең ошо ислам дине өсөн тырышҡан хәҙрәттәребеҙ шул йылы яҡтарҙа ҡасан инде әйләнеп ҡайтырҙар, бәлки улар тураһында ла әйтергә була. Шул Аллаһы Тәғәлә матур ҡайтарыу менән халҡыбыҙҙы үҙенең хаҡ диненә ҡайтарһын. Һәм бөтөнөбөҙҙө ҡиәмәт көнөндә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм һағынышып беҙҙе көткән ерендә, шул Кәүҫәр йылғаһы буйында беҙҙе бергә осрашып, шундағы ошо донъяның һынауҙарын иҫкә алып, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм эргәһендә уның мөбәрәк йөҙөн күреп, мәңгегә ҡалырға яҙһын. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.